Ma ta upo iwa, o le tatalo o tani elu, ma vai aso sa e fitu ngā fulu. O le tausanga mua mua o tāwi ule atali o asueru, o le na tupu mai me tai, sa fai o ia matupu i le malo kaletaia. O le tausanga mua mua o lana no fo inga. O au o tani elu, na awilo ai tusi le faitau o tausanga na fetala ia mai e Jehova ia Jeremia le perofeta. Ia whaato ina i le whaatafuna ina o Jerusalema. O tausanga e fitu ngā fulu ia. Ona o whaasanga lea i le ali i le tua e sa ili i le tatalo, ma le whaatonga, ma le anapongi, ma le ie tala tala, ma le lefu lefu. Na utatalo ia Jehova lo uatua, ma o whaali atu, ua o whaape atu. Le ali ie. O le atua e sili ma le matautia, o le tausi le whiangainga, ma le alofa i e alofa atu i a te ia. A toa ma e o tausi usi i ana poloa inga. Ua mātou wanga sala, ma ua whai mea leanga, ma ua mātou wanga leanga. Ua fau vale foi ina ua tea ese ma au poloa inga, ma au wha masinonga. Ele i whaalongo i mātou i au na le au perofeta. O ena tautala mai i lau suafa i o mātou tupu, ma o mātou walii, ma o mātou tama, ato foi matangata uma o le nuu. Leli ie, wa iate o ele ami o tonu. A wa iate i mātou le maasiasi, pei ona iai i ona ponei, wa i tangata o Iuta, ma e sano nofo Jerusalema ma Israelu uma. O e ua latalata mai, atoa ma e ua mamao inu uma, na e tuli ai i lato. Ono a lato wanga sala, na lato wanga sala ai i ate oe. Leli ie, wa iate i mātou le maasiasi, o mātou tupu, mo mātou walii. Atoa mo mātou tama, a ua mātou wanga sala i ate oe. O loo i leli i lo mātou watua. Le alofa muti vale ma le whaamangalo ina o sala, a ua mātou fau vale i ate ia. Ele i whaalongo fo i mātou le si ufafonga Jehova lo mātou watua. E sāva vali ana tū la fono. Na ia tu ina mai ate i mātou, e ana au na le au perofeta. O Israelu umafoi, walatou solia au tū la fono, ma uo ese, wale fie whaalongo i lo si ufafonga. O lea, ua whao ina mai ai, i ate i mātou le fetuu, ma le mala ia ua tūsia i le tūlafonoa Mose, le au na le atua. A ua mātou wanga sala i ate ia. Ua ia whaatau nuu ana fionga, na ia whetala i mai ate i mātou. A toa mo mātou whaamasino e na whaamasino ia i mātou. Ina ua ia whaao o mai ia i mātou le mala ia tele. A waele i whaiese mea i lalo le langi uma whaapeo na whaia i Jerusalema. E peo na tūsia i le tūlafono Mose. Ua whapea lava ona o mai ate i mātou o nei mala uma. A ua mātou le ai o iatu i lumo i o valo mātou atua. Ne ia mātou li liu ese ia mātou wangasala. Ma mawhau i lau whaamaoni. Na sila fo i ova i le mala ia. Ma ua whao ina mai ai lava i ate i mātou. A ua ami o tonu i ova lo tātou watua i ana ngaluenga uma ua ia whaia. A ua mātou le whaalongo i lo na si ufafonga. O le nei, le li ie lo mātou watua. O le na au maia lo nu ma le au malosi ai le nu o ai kupito. Ua e maua fo i vi inga e pei ona whai i nei ona po. Ua mātou wanga sala. Ua mātou wa ami o leanga. Le li ie, o te ai o iatu i ate oe. Ona o lau ami o tonu uma. Ia e li liu e se ina, lau toa tā mai ma lau toa sā. Ai lau a ai o Jerusalema. O lau maunga pa ia. A wawa mātou wanga sala, ma mio le tonu a o mātou tama. Wa avea Jerusalema a toa ma lau nuu. Maluma e i lantou uma o e vangavangai mai i ate i mātou.
O le nei lo mātou watu ai. Ia e whaafafonga mai le tatalo o lau au auna. A toa mana whaatonga. Ma ia malamala mātu au fafonga i lau malu malu. Ua whaatafuna ina. Ona o le alii. Lo watu ai. Ia e liliu mai o fafonga. Ma whaafafonga mai. Ia sisila mai o fafonga. Ma e sila mai i lo mātou whaatafuna ina. A toa male a ai wa whaai ngoi lo suafa. A wa mātou te le a vatulo mātou ai oi o luma. Ona wa mātou wa miotonu. A o loua lo fatele. Le li ie. Ia e whaafafonga mai. Le li ie. Ia e whaamangalo mai. Le li ie. Ia e whaasangasanga mai. Ma e whaia lava. A wale whaatua tuai. Ona o lau wa fio lava. Lo ua tuai. A wa ua ingoi lo suafa lau a ai ma lo nuu. O loo utautala atu matatalo. Matautau antua uanga sala. Ma leanga sala lo nuu Israel. O loo faifo ilo ai oi. Ilumo Yehova lo watua mole maunga pa ia o lo watua. O loo utautala lava i de tatalo. Wa pai mai ante au le tangata o kaperielu. O le na ulua i loa i le whaalinga. O lo o lele whaata alise mai i le tūlao le taulanga afiafi. Na ia awa au mai. Ma ua tautala mai i ante au ua whape mai. Tani e lue. Ua usaune ia o ao i ante o e te poto ai. Na amataina au whaatonga o na o mai ei leo le poloa inga. I le ua usau ai e whailo antu i ante oe. A ua alo whateleina oe. O le nei. Ia e iloa le upu ma mawhau i le whaalinga. Na atofaina vai aso sae fitunga fulu i lau nu umalau a aipa ia. E whaau mai le solitu la fono. Ma whaai uai anga sala. E whai ai fo i le tongi ola mo anga sala. Ma whaao ina mai ai le ami o tonu e whaavavau. E wha mau whailonga ina fo i le whaalinga ma le valo anga. E whaawina ai fo i le mea e sili o na pa ia. Ia e iloa fo i ma e mana tunatu. E afua mai i leo o antu o le poloa inga. Ia toe whaia ma ia ati na ai Jerusalema. E o antu i le Mesia le alii. E fitu vai asu sama vai asu sae ono nga fulu ma le lua. E toe whaia le ala tele ma le pā i ona po lava o le puapua ngā. Ama vai asu sae ono nga fulu ma le lua. Ona fasiotia i leo le Mesia. Ai le aise mea i ate ia. O le nu o le ali o le a maliu mai. La tau te wha umatia le a ai ma le malu malu. O lona i unga foi, ua se tawhenga lea. Ua tuu le pale ia whaatafuna ina, e o i le i unga o le taua. Na te whaatu mawina foi le whenga inga i tangata to tele i le vai asu sa e tasi. O le vai luanga le mu foi o le vai asu sa. Na te whaanangata ai le taulanga. Antoa ma le mea foa i fuaina. E iei fo i le tu o le malu malu me ino sia. E whaatafuna ina ai. Se ia o i le unga o le mea ua tu upule i ai. Ma ua wha o i le na te whaatafuna ina.